Bu makine iyi değil demeden önce doğru makine üzerinde durduğumuzdan emin olmalıyız. Makinelerin özelliklerini bu yüzden inceliyoruz. AF ayarlarımızda da birkaç değişiklik yapacağız arkadaşlar. One shot ayarımızı servo olarak ayarlayacağız. Hayvanlarımız hareketli, onları takip edecek. AF alanını geniş olarak değil, çevre olarak, genişlet olarak alıyorum bu ayarda. Göz takip sistemini açalım arkadaşlar. Algılanacak öznelerden hayvanları seçiyorum. Göz algılamayı açıyorum. Evet. Şu anda denklenşöre yarım basıyorum. Görüyorsunuz, göze odaklıyor. Çekeceğimiz fotoğraf veya video türüne uygun özellikler taşıyor mu? Öncelikle ona bakılmalı. Taşımıyorsa farklı bir kameraya yönelmeliyiz.